أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, магӀарул миллатцоял, бусурбаби, гьанже дие жеги жакъа такрар гьабизе бокьун буго нилъер бицунеб букӀараб Суратул ФатихӀаялъул хиралъаби ва балъголъабасан цо-цо балъголъаби. Гьелъул Суратул ФатихӀаялъул хиралъи, тӀадегӀанлъи бачӀана Къуръаналдаги ва хӀадисаздаги рехсон. Гьеб Къуръаналда бачӀана: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم абун. Ай дица духъе бачӀанила, МухӀаммад, анкьго, гьеле гьеб жиб такрарлъулеб Суратул, ай, ФатихӀаха. Ва Къуръанил гӀазим, гьединго тӀадегӀанаб Къуръанин абун, гьединги рехсана. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунин абун: هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. СахӀихӀул Бухариялда жиб рехсараб буго, цинги гьеб бугила, гьеб Суратул ФатихӀа анкьго, цинги масани. Ай жиб такрарлъулеб, жинди Аллагьас рецц гьабулебха, والقرآن العظيم, гьединго тӀадегӀанаб Къуръанлъунги жиб бугеб, духъе жиб, ай, рещтӀараб ва Аллагьас цинги гьеб жаваб гьабулеб абун. Щай гъоб абура, дица беги рехсон букӀана, масани, таснияян абулха, кӀиго нухалъа такрарлъул, ай, двойственное числоялда. Гьединго такрарлъул. Кинан такрарлъул буго? Аб жиб-жиб какалъулъги жиб такрарлъулеб. Чанго нух такрарлъул буго, жиб-жиб ракагӀаталда жанибги такрарлъулеб. Гьединго жегиги цо-цо гӀалимзабац абуна, гьеб дила кӀиго нух рещтӀиналъ. Цо гьеб рещтӀанила Маккаялда, кӀиабил нух гьеб рещтӀанила, гьединан абулел гӀалимзабаз Мадинаялдагин абунха. Ай, кӀицӀул рещтӀиналъги гьединанги гьелда цӀар лъунила масани, ай, двойственнин абунха. Ва Аллагьасе рецц гьаби, الحمد لله رب العالمين, гъоба такрарлъулев. Жив-жив нухалъ дуца Аллагьасе рецц гьаби, дугӀа гьаби, Аллагьасдаса тӀалаб гьаби, гьеле гьеб киналго такрарлъулеб букӀиналъа, гьелда цӀар лъунила сабгӀу масанин абун, гьалда къокъ гьабун тананиха, гьедин рехсолеб буго нилъее гьел гӀалимзабац. Цоги хӀадисул къудсиялда бачӀараб бакӀалда буго нилъее, ТӀадегӀанав Аллагьас абунила: قال الله تعالى: قسمت الصلاة بيني وبين العبد نصفين، وللعبد ما سأل. Жинца гьеб как бикьанин абулеб буго. Как бикьалъул магӀна буго, гьеб Суратул ФатихӀа бикьанила кӀиде, какда жанибха, какда жаниб жиб нилъеца цӀалулеб. Цинги цояб жиндие, цояб лагъасеха. Ва гьев лагъасеги бугила гьес жиндасан гьарараб жо. Аллагьас, эй, жинца гьесие кьелила, гьеб лагъас жиндаса гьарараб жоин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. ТӀоцебе «الحمد لله رب العالمين» абураб мехалъ, щин абулеб Аллагьас: «قال الله: حمدني عبدي». Аллагьас жиндие рецц гьабунила. Нахъеги: «Дие рецц гьабунила Аллагьас». «الرحمن الرحيم» лагъас абураб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: «أثنى علي عبدي», цинги гьес жиндие нахъеги, ай, рецц гьабунила, жив тӀадегӀан гьавунила, сана жиндие гьабунила. Цинги тӀоцебесеб буго хӀамд гьабунилан, хадуб сана гьабунилан кӀиабилеб. «وإذا قال مالك يوم الدين», нахъеги гьес абураб мехалъ, «مالك يوم الدين», ай, кинаниги къиямасеб къоялъ жив ханлъун вугев абураб магӀнаха, гьениб щай абулеб бугеб? «مجدني عبدي», ай, жив гъос кӀодо гьавунила, тӀадегӀан гьавунила гьес, ай, гьелъул магӀна ккола, къиямасеб къоялъ щибниги хан, малик, щибниги кверщел кодоб бугев чи вукӀунаро ТӀадегӀанав Аллагь гурого. ЦохӀо Аллагь вуго къиямасеб къоялъ кинабго жоялъул кверщел кодосев. Лъихъниги, цониги, я авараг, я малаикзаби, я цоги вализаби, шейхзаби, жакъ нилъеца доба рехсолеб букӀунеб, нилъер гӀадамал махса кколел бугеб, щибниги кверщел, лъихъниги кумек, щибниги жо букӀунаро ТӀадегӀанав Аллагь тун батӀияв чиясухъ. Гьеле гьединан цӀалула нилъеца гьеб жиб-жиб какдал жаниб, цохӀо фаризаяб какалда жаниб, цохӀо 17 нухалъа къожан нилъеца цӀалула. Гьанже тӀаде рикӀкӀеха, Суннатазда какал жани, жижби цебе бале, хадуб бале, цинги зухӀа букӀа, витраби рукӀа, цоги-цоги суннат каки чуралъул букӀа, чан нухалъ нилъеца къойил жани алхӀам цӀалулеб бугеб, амма пикру гьабулечӀо цохӀо бекеризабун, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, адиназгун хехго бекеризабун цӀалулеб буго, пикруги гьабичӀго. Амма гьагъаб хӀадис рагӀараб мехалъа, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз вуана жив щуабилев халифа, жив гӀадилавин ан жинда цӀар тарав, гьес абулеб буго, гъос цӀалулаанила: «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин», чӀолаанила гъоха. Хадуб «Ар-РахӀманир РахӀим», чӀолаанила. Хадуб гъосда абураха: «Я халифа, я ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазиз, дуца гьадинан щайин гьабулеб?» Мехалъ гъос абулеб бугила: «Жив гьагъаб Аллагьас абураб жаваб гьечӀи, гъолъухъ гӀенеккун гъоб рагӀулел гӀадинан, валагьун чӀун вугил жив оха». Ай, кинан? «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, хӀамадани гӀабди». Аллагьас абулила, жиндие гьагъав лагъас рецц гьабуна. Реццги, диналъул вацал, алхӀамдин абураб жо буго, цохӀо Аллагьасе гурого жиб букӀунареб жоха, хӀамд. Дуца шукруин абзула, жазакаллагьу хайран абула, шукруила, цинги дуе баркаллайла, жуин батӀи-батӀи къагӀидалъ гӀадамазе нилъеца жавабал кьола. Амма хӀамд цохӀо Аллагьасе гурун букӀунаро. Гьеб буго цохӀо Аллагьасда хасаб жо хӀамд. Ай, рецц гьабиха. А шукру, шукру букӀиневла, бокьарав дуй кумек гьабурав часе, цинги баркалла, жазакаллагьу хайран абула, ай, шукру гьабиха уси, дуца благодарность гьабиха, ай, благодарность абулханчи гъолъул магӀна, гӀурусал буссина бунани, гьединан. Гьале гьагъаб буго тӀоцебесеб. Малики явмиддиналда тӀоцебесеб бутӀа алхӀамалъул бикьун лъугьула. Гьанже кӀиабилеб бутӀа щиб бугеб? КӀиабилеб буго: «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин». Жиндир лагъас абураб мехалъила, гьенухъ Аллагьас абулеб буго: «Ва ли гӀабди ма саала». Цинги гьев дир лагъасе бугинха, гьес тӀалаб гьабураб жо, ай, гьес жиндасан гьарулеб жоха. Нахъеги: «Игьдина ссиратал мустакъим». Цинги нахъеги абулеб буго: «Ва ли гӀабди ма саала». Цинги Аллагьас, ай, жинди гьесие, ай, кьелинха, гьев жиндир лагъас жинди гьарар жо. Ила ахири, цинги ахирисеб, гьаб Суратул ФатихӀалъ лъугӀизегӀан, гьединан гьеб кӀиде бикьун цо рахъ. Цинги Аллагьасе бащдаб рахъ, бащдаб рахъ лагъасе. Гьединго гъоси цо бугила лагъас Аллагьасе гьабулеб. ГьечӀищха? АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Шукру, рецц гьабун Аллагьасе. Ар-РахӀманир РахӀим. ТӀадегӀан гьавулев Аллагь, гъосул сипаталги гъоги. Цинги мун гурони гъудин чӀахӀиял рахӀмат кӀудияв, цинги гъудина сипатазул гьечӀин абун, цинги гъудина гьабулев вуго. Малики явмиддин, халкъ кинаниги, цинги махлукъаталъулго хан, амма хасго гьадаб къиямасеб, цинги жиб кинаниги хӀинкъараб къоялъ, цинги кутакаб гӀазаб, цинги бакъги тӀацун, гӀадазул нахъ гьалулеб къоялъ мун гурони тӀокӀалъ малик, хан гьечӀо нижее кумек гьабулин абун, гьагъадинаб гӀакъида, убеждение букӀине ккола, хириял диналъул вацал, нилъер. Хаду, цинги Аллагьас абула: «Ийяка нагӀбуду ва ийяка настагӀин». Ай, дуца жинди гьарун жо кьолев. Гьалагъаласан байбихьун лагъасе бугил гьагъаб. Ай, дуца гьарару дица дуеги кьелаха. Амма гьеб бакӀалда жани щиб букӀин кколеб, хириял диналъул вацал? Ихлас. РакӀбацӀцӀадго, ракӀ-ракӀалъ ТӀадегӀанав Аллагьасе гьабизе ккола нилъеца, гьаризе ккола, тӀадегӀанлъи, кӀодолъи Аллагьасе гурун букӀунаро ва гьаризеги, цин кумек тӀалаб гьабулевги, истигӀанаги, кинаниги жо нилъец суал гьабулевги, ай, гьарулевги, кинаниги жо буго гьеб Аллагьасул сифатал ва Аллагьасухъ гурун жиндир кверщелги гьечӀеб жоха. Хадув гьидаят, тӀувитӀиги гьарулеб буго цинги гъоба, гьеги Аллагьас кьелин абунха жинца, нужеца гьарару, нужее кьелин абун, гьединан рехсон буго. Гьеле гьединлъидал гъов ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица, радияллагьу гӀангьу, гьев цинги жиб-жиб «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин» чӀун, хӀисаб гьабун. Гьеле гьединан гьабизе ккола, хириял диналъул вацал, нилъеца балеб как мухӀканго, цинги хӀуруфалги мухӀканго, берцинго рахъун хӀаракат бахъизе ккола. БичӀчӀун буго, жакъ нилъ руго, цинги, ай, абулханчи, гӀажамиял, гӀарабалго гӀадинан гӀодосанго гъоб малъун батиларо жомат, амма хӀаракат бахъизе ккола. Жакъа гьеб алхӀам, Суратул ФатихӀа, алхӀамд, ай, Суратул ФатихӀа жинда мухӀканго бичӀчӀарав чиясе батӀияб лаззат щвез буго гьеб какалдасан. Дида ракӀалда буго, дун армиялдаса вуссараб мехалъа, гъол бецӀун какал раз кколаан нилъер дова, гъодина къагӀида букӀана бецӀун какал ралан. Гьеб нухалъа дица, гьеб 20 сон барав чи вуана хадун, дица байбихьана гьеб АлхӀам магӀнаги хъван, переводги, жиб-жиб жоялъ «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин». Рецц дуе буго, ТӀадегӀан Аллагь. Гьанже гьаб реццалъул хӀисаб гьабун. Жиб-жиб жо «Ийяка нагӀбуду ва ийяка». ХӀисаб гьабун гьагъадан балан, гьеб батӀияб лаззат, батӀияб тӀагӀам букӀуна какалъул. Даже букӀуна цо-цо заман, гъоб дурго мунагь ракӀал щвезабун, жо Аллагьасул тӀадегӀанлъи, хӀалкӀолъи тӀад гъодин ракӀал щвезабун махалъа, бачӀуна даже гӀодизецин, бадис магӀу бачӀуна. Гьеле гьединан лъалеб букӀана гъол цере арал умматазда. Аллагьасугун гъол кӀалъалел, Аллагьасугун гьагъаб как бара, Аллагьу акбарин азгун жани лъоралъ нахъе гъуре, Аллагьасугун кӀалъалев вугев чияса, гьелъ цое анихун вуссунеб жоялде гъол гъоз миллат кьолароан, пикраби гьарулароан, какида тӀадчӀи гьабун. ХӀатта буго цо-цо рехсон ракь багъарунила, машгид теркӀез байхьанила, цоял лъутун анила, цоял вахутӀанила, гъов вукӀанила кинабго жо какда жаниб лъугьараб мех кӀочонев чиха. Гьагъаб тӀатӀал цо-цо баласан бортотун жо гъосищниги кьинчӀила гъадал как балев ватанила, гъо жанир рачӀун гъол чагӀазда гъо гъоркь ккун ватилин вукӀун гъол, гьагъадинан как балев ватанила. Гьединго асхӀабзабазул буго мисал, гьеб гъосул чӀор букӀун гъобасда щун, гъосул цинги гъобохъ къотӀис кколан, гъоб гангрена лъинчӀо букӀине. Гъос туларгун ахӀдел чӀичӀил рукӀун гъо бажи унтуялъха. Хаду гъосул гъо хъизаналъ абулего, гьев какид жаниб лъугьар мехалъила къотӀел гьеб нуха. Гьединго лъугьарас батӀи-батӀиялха цо васул буго, цогиязул буго, гъодин лъугьа-бахъинал какид жаниб лъугьар мехалъа, гьагъаб как будто наркоз кьурав чи гӀадинан, отключаться-ги гьавулан, гьеле цере арал салафу-салихӀуназул, цо-цо асхӀабзабазул мисалал руго нилъее, лъикӀал нахъе тарал мисалал, как байбихьаралъ нахъе гьев чи Аллагьасул бухьеналда, Аллагьасул кӀалъаялда кинабго дуниял кӀочон тун гьединан рукӀунан. Гьеле гьединан гьабураб мехалъа Аллагьас нилъее жавабги гьабула, иншаллагь, хьулги буго, гьединан Аллагьас нилъ гьелде рачинин, кьеги нилъее Аллагьас цинги гьеб фагьму, гьеб бичӀчӀи, гьеб рекӀелъе биччай, гьеле гьеб нилъер Суратул ФатихӀа хӀакъикъияб къагӀидалъ бичӀчӀизе. Гьанже, иншаллагь, бачӀунеб дарсалда нилъеца рехсела жиб-жиб аяталъул, ай тафсир, толкованиялъул бугеб пайдаби, иншаллагь. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.